¿Crees que no vales para pintar o que no tienes talento? Pues hoy vamos a demostrar lo contrario. Y es que te aseguro que siguiendo estos pasos tú también puedes hacer esta ilustración. Partimos de un tono verde muy claro y vamos a ir rellenando con puntitos el resto de la hoja, oscureciendo el color según vamos bajando. Y es que el dibujo y la pintura al final son como un deporte, cuanto más los practicamos, mejor nos sale. Ahora vamos a hacer los árboles y sus ramas, haciendo líneas rectas desde diferentes puntos, que sean más finas al principio y más anchas al final. Ahora es momento de ir dando los últimos toques y añadir todas las hojas que tú prefieras. Y es que te aseguro que con estos simples pasos te va a quedar una ilustración increíble, ya que en la pintura todo se puede con práctica. ¿Qué os parece? ¿Os animáis a probarlo?